Parashat Beshalach, Parashat Beshalach toh Tu Bishvat chungchang thu ahi. Harokeach in ipi asei em iti ahile, Parashat Hashavua toh Parashat Shavua hung lhung ding ho toh hin, ahapta sunga kut hung lhung ding, Derabanan hihen lang, Deoraita hijongle, akituna um teitei ji e ti chu. Akisamkaina na. Tu chunga Yom Shlishi na. Yom Shlishi ni khu Tu Bishvat hin tin. Hiche Tu Bishvat toh tu chung Parasha hung lhung ding, Parashat Beshalach hi ipi akijopmatna um am iti ahile, Meriva tui kha chu. Lhaleh gam a hung uva tui um talou chu na le. Tui adon jouse u kha ahi chu. Hiche tui adon pau akhat pa chu Pathen in Mose koma ipi thu apeh em? Ipi thinglan lang lehlut in ti em? Eimi Bible a chu junmut ti chu, junmut ho chu thulhah lou bou chu. Junmut hilou hile chu. Ipi thing ham iti ahile zait ahi ti chu. Olive thing ahi chu. Olive ga jong khu ne leu chun kha na kha ahi chu. Atui akha laipi chu akha lehlut in ti ahi chu Pathen in Mose koma chu. Chuti ahile hung lhum ding ahi ti chu. Akha toh akha na deh ahile lhum ding ahi ti chu. Na coffee chu akhat val ahile bongpi, vompi thin na lhah kha vang. Alhumna dinga. Chini kilhah ahi chu. Alhumna dinga na. Mihem te in hile akha chu alhuma bou kisulhum ahi chu. Akha chu akha mama a kisulhum ngailou ahi chu. Pathen in chu ipi vetsah em ti ahile, Torah sang ding nahi tauvin, Torah sanna ding derech a hung nahi uvin, hijeh a chu Torah kiti chu abultil le ahah mong ahi ti chu. Torah jil jong hah, akipandoh te ding jong hah ahi chu. Na kipatdoh til le hah ding mong ahi chu. Ka Rav pa uvin ipi asei em ti ahile, tui kiti hi ahoi e ti chu. Tui kiti hi ahoi, ahoi e chu. Itih teng le tui hi min avet nom am? Tui hi itih teng le kive nom am? Bottle a um teng le kive nom am? Ahilou le, hoi a um teng le kive nom am tile, alon teng le kive nom ahi chu na. Sweet fall ho tabanga, waterfall ho tabanga, ahung flow teng le hon, ahung jorem teng le hon kive nom ahi chu. Chuti louva tui hitia mo din din ho chu koiman ka kive lou hile chu. Tui chu itih teng le hoi am, jorem ahi teng le, akitol teng le hoi chu. Mihem te jong chu itih teng le mihem kiti am iti ahile, Torah langa mitkadem abol teng le bou, mihem a kisim ahi chu. Mitkadem nahi louva, Kfar Chassidim a najil ho chu aphatai. Chief Rabbi kai thei kahi tai, nakiti ahile chun, mitkadem lou nahi chu. Kfar Chassidim a kangai jong, kakhop set ti chu. Thursday ni sia, shiur um jong hi, het jong het pha talou hi chu. Sabbath nia shiur jong het pha talou, Sabbath nia kikhom talou. Friday, Kfar Chassidim a, ni sia kakikhop jong hun set, kadam sunga ding tai ti chu. Mitkadem nabol ngai chu. Mitkadem nabol jing lou ahile, tui jong chu akitol lou, koima vet nom lou ahi chu. Tui hung kitol teng le mi jouse tiul a kiche a kive ahi chu. Banias kiti ho jong na, akive ahi chu. Ahile tui alung lou chu ipi ti tam? Alung lou hitia um den pa chu ipi ti am iti ahile, tui alung lou tia um den den. Nalo koma um den den chu. Hiche tui chu gadon tang. Ipi nati dem? Natna jat jat um ding ahi chu. Mihem kiti jong chu, mitkadem ibol lou teng le, Torah a hi mitkadem ibol lou teng le hin, natna jat jat eibop ahi chu. Boina jat jat eibop ding ahi chu. Na bank nahung minus ding. Na tui hung leak ding. Na ji na chate hung kiphin diu. A-oi hung na diu. Cancer natna nei diu pao mo lou a. Thin natna nei diu. Hospital na jot jot jing ding ahi chu. Ipi jeh a tui alun lou jeh a. Tui chu alun lhah jing ahile theng ahi chu. Alun lhah talou jeh a chu natna jat jat hung um ji ahi ti chu. Tu Bishvat jong chu. Tua Mara, tui kha lah a chu, akha mama na delut na hile, hung lhum ding ahi, ti chu, hiche zait pa chu. Rabbeinu Bachya in ipi asei em ti ahile, hiche thingga aselut chu, zait hilouvin, ethok, na, ethok thing ahi, ti kit ahi chu, ethok thingga khu, thingphung khu, seh thingphung khu na. Etz Hadaat kiti chu ipi pen chu Etz Hadaat kiti ham iti ahile, Etrog ahi ati chu. Etz Hadaat. Pri Hadaat kiti lou ahi chu. Akikhitna chu gel tavang. Hiam. Pri Hadaat kiti kha lou ahi chu. Etz Hadaat kiti ahi chu. Aga seh seh kine lou ahi chu, Etrog khu. Aho pa khu aphung tabang ahi chu. Aho jong kine thei ahi chu. Hiam. Aho khu kine thei, asunga athei um kit ahi chu. Hiche khu kine thei kit ahi chu. Hia chu Etz Hadaat ati chu. Hiche dinga chu koi toh kilom pen ham tile Etrog toh kilom asah pen in tin Rabbeinu Bachya in seh phung ahi ati chu. Etrog phung ahi ati chu. Ale, ipi jeh a Rosh Hashanah katin. Tu Bishvat kimang ham iti ahile. Tu Bishvat hi Masechet Rosh Hashanah a chu Rabbi Yehuda Hanasi in Bet Shammai toh Bet Hillel kinelna a kona ana ladoh intin, Bet Shammai langpang thu ana la chu. Bet Shammai in thingte kum thah chu Shvat date 1 ni chu ahi ati chu. Bet Hillel in Tu Bishvat ni ahi ati chu. 15 Shvat na. Tu Tuesday ding diu ho. Chuni khu ahi ati chu. Bet Hillel in. Ale Rabbi Yehuda in Masechet Rosh Hashanah a chu Shammai langpang chu ana la chu. Shammai langpang chu ana chepi chu. Ipi jeh a Shammai langpang achepi ham? Halakha kiti jouse chu Hillel a kila hilou na. Hillel a kichepi ahi chu. Halakha kiti jouse chu. Ale ipi jeh a Tu Bishvat chungchang thu a chu, Ilan chungchang thu a chu, Shammai langpang la ham ti chu. Shammai in asei chu, first Shvat ni khu, date 1 ni khu, Ilan, Rosh Hashanah ni ahi ati chu. Ilan ati chu. Ilanot hilou, Ilan. Singular ahi chu ngai tavang. Ilan ati chu. Bet Hillel in Tu Bishvat ni chu Ilanot. Thingphung ho. Thing jouse te kum thah ahi ati chu. Kikhitna chu nahet uvang. Khat chu singular ahi a, khat chu plural ahi chu. Ipi jeh a Rabbi Yehuda in Bet Shammai lang chu ana la ham iti ahile Sefer Devarim. Devarim lekhabu. Devarim lekhabu khu Moshe Rabbeinu in iti ni a ana jih pan am iti ahile Shvat date 1 ni a jih pan ahi chu. Shvat date 1 ni a jih pat hintin, chujeh a chu Shammai langpa chu ana la ahi ati chu. Singular itiu chu na, Ilan itiu chu na. Hiche singular chu ipi vetsah ham, Zot Omeret. Hiche nikho a hi Moshe Rabbeinu in Sefer Devarim lekhabu ana jih doh nikho ahi bang bang a, ana jih pat ni ahi bang bang a chu Shvat date 1 ni a hi chihna, thepna, Torah hettheina, lhagao thu hettheina pa hi kihong ahi ati chu leiset a. Hiche nikho a hi. Chua chu Shvat lha sunga hi Torah na jil uva, shiur na ngaihat uva ahile, na lhagao chu kisalvah ding ahi chu. Shvat lha hi kihong ahi ati chu. Shvat lha a Ilan ati ahi chu, plural a sei lou ahi chu, singular a bou sei ahi chu. Ipi jeh a singular ham iti ahile, Ele Toldot Noach. Noach khanggui kiseina a chu, Parashat Noach a chu, Ele Toldot, Toldot chu ipi ham, khanggui tina chu na. Toldot Noach, abana achate min asei am? Seilou pi na le. Akhanggui ati ta ahile achate min sei tang o, ipi jeh a achate min seilou? Ele Toldot Noach ish tzadik tamim haya bedorotav ati chu. Ama chu amaho khang a dinga mi tzadik ana hi e ati chu. Achate min aseilou ahi chu. Hiche hi Noah khanggui mi ahi ati ahivang chu achate asei kit lou ahi chu. Hichea kona najildoh thei chu ipi ham, ish tzadik tamim haya bedorotav ti chu. Hiche Shvat Adar date 1 ni a pat a nathilbol pha, thilpha nabol a, Torah a nahung kipeh a, ma'asim tovim ho nabol a ahile, koimachan nalahpeh theilou ding ahi ti chu. Ilan ti chu. Singular ahi chu. Singular ahitah jeh a chu nanga bou ahi chu. Ele toldot Noach jou jou chun achate min kiphah poh henlang hile, chate kiti chu, mihem chate kiti chu min alahpeh thei chu. Atzadik hina pa chu koiman lahpeh theilou ahi chu. Ama hina, ama personal hina pa chu koiman lahpeh thei talou ahi chu. Chujeh a chu achate min phah peh lou a, ish tzadik tamim, ti chu. Hichea kona chu Ilan pa chu Rabbi Yehuda Hanasi in Shammai dia langpa chu alah ahi ti chu. Ipi jeh ham, hiche lha a hi Torah najildoh ho, mitzvot nabol ho, thilpha nabol ho chu koiman nalahpeh theilou ding tai tina ahi chu. Ilanot tamtah sei hen lang le chun mi tamtah hung kichu thei chu. Ilan khat seh bou hijeh a chu nanga ding bou ahi ti chu. Chujeh a chu hiche lha a hi chihna kihong in tin, itih chan gei kihong am, iti ahile, Tu Bishvat chan gei kihong e tin hi kinei chu. Hillel dia pa chun na. Hillel dia pa chun, ipi jeh a Tu Bishvat ni chu 15 Adar ni chu Rosh Hashanah ahi ti ham, thingte Rosh Hashanah ahi ti ham, iti ahile, ama hin, eiho khang ding hi vetna ahile, last benchers kiti ho na. School a jong a last bench bou kidel ji khu la na le. Eiho khang ho hin, achaina bou in del nom diu ahi ti chu. Bet Knesset a jong khu, houin a jong Sabbath ni jong le khun, pung 8 a kipan ahi vang chu, hung gei ho loi khu hali se su ve ta. Jachat le kilom ahi chu, chu hali se su, kipa dan se. Chu ding chu amu jeh a chu Bet Hillel chun, Tu Bishvat chu 15 Adar gei chu chance ape ahi ti chu. Ale, 15 Adar ni a chu, 15 Adar chan gei chu. Hiche nikho a chu Shvat date 1 ni a pat a, chihna nahol pa chu itih ni le nakimu ding ham, 15 Shvat ni le namu pan ding ahi ti chu. Hitobang ma a chu thing jong natu a ahile, thing jong natu a ahile, ni 15 lut ding ahi ti chu jung kho ding khu. Thing natu ding jong le khun, ni 15 jou le hung kehdoh ding, ajung kho pan ding ahi ti chu. Hitobang ma chu chihna, thipna kiti chu nabol teng ahile hapta ni. Hapta ni lut ngai chu, hapta ni chu nahin kikhol, nahin kikhol, nahin kikhol teng le chun, hung det ding tai ti chu, jung hung kikho ding tai ti chu. Ti chu introduction kan bol hin tin, Tu Bishvat chungchang thu. A introduction bou chu. Tu Bishvat chungchang thu mong mong chu Sabbath ni le kisei kit nan tin. Thingte ho hi a minim. Thing family kiti 30, 30 um in tin. 30 lah chu group thum a hung kihom khen kit uvin tin. Group thum ho sisi chu group li a kile hop khen kit uvin tin. Bria, Yetzirah, Atzilut, Malchut kiti ho. Hitia hung kihom khen kit uvin tin. Aho um a, aho kine thei lou. Khat chu aho um a, aho puma kine thei. Khat chu amu um a, amu puma kine thei. Khat chu amu um a, amu kine thei lou. Ti um in tin, kikhen chit chit kit uvin family tamtah um in tin. Hicho jouse chu Rabbi Avital, Rabbi Chaim Avital, Vital, ama a kona lekhabu, Zohar lekhabu a kona an ladoh. To Sabbath ni le hilchen nau, seichen nau hitin. Tun Parashat Besalach a themkhat lut leu hen. Parashat Besalach chu ipi chungchang thu a kisaboi am iti ahile, Kriyat Yam Suf na. Twikhanglen kikeh chu. Chutoh, Egypt gam a hung potdoh chungchang thu toh, Kriyat Yam Suf toh, Manna chungchang thu toh, Twikha chungchang thu toh, Amalek chungchang thu kisei chu, Parashat Besalach a. Parashat Besalach hi lunglut tah a simte ho. Lunglut tah a hoitah a nasim a ahile Parashat Besalach khu, Az Yashir khu na. Az Yashir khu lunglut tah a kipah tah a khutbeh puma nasa a hoitah a nasa ahile, leiset chunga nagenthei na jouse, nalolhin theina louna ho jouse chu kihong ding ahi ti chu. Parashat Besalach hi hoitah a sim ho. Twikhanglen Pathen in miracle tah a akehsuh banga chu, nagentheina ho, nalolhin theilouna ho jouse akeh ding ahi ti chu. Gemara Masechet Megillah a chu, Vayehi Beshalach ti chu. Vayehi Beshalach, ipi ati ahile Megillah in, Gemara Megillah in, Lashon Tsa'ar man ham ti chu. Torah pumpi a khu, Vayehi hung kiti teng le khun, Lashon Tsa'ar hi ji chu. Aphalou khat hung um ding. Ahilou le, ipi ham tsa'ar kiti chu gentheina na. Gentheina chungchang thu hi ji ahi ti chu. Vayehi a hung kipat teng le parasha. Tuchung parasha Vayehi Beshalach ti chu. Vayehi Beshalach Paro et Ha'am ti chu. Israel chate Egypt gam a pat a hung potdoh chu hoilai tah chu gentheina ham. Kipa ding chu la hilou. Na kipa lou u. Mitzrayim chu Gematria Manipur toh kibang chan ahi chu Manipur a pat nahung pot diu a chu na kah uvam? Na kah vang uva chu kipa na kah ahi chu. Hilou. Hoilai tah chu genthei na ham ti chu. Kipa ahi chu. Mati a pumpi na vel jing lou a. Ale, Egypt gam a pat ahung potdoh chu, hoilai tah chu tsar ham ti chu. Lashon Simcha joh chu la. Lashon Simcha joh mang le, Lashon Simcha chu ipi ham tile, Vehaya ahung kiti teng le, Lashon Simcha ahi e. Vayehi ahung kiti teng le, Lashon Tsar ahi ji chu, gentheina ahi ji chu. Vehaya ahung kiti teng le, kipana khat hung um ding tin ahi chu. Vayehi ahung kiti teng le, gentheina khat, lungkhamna khat, thil phalou khat hung um ding tin ahi ji chu. Thil phalou hung um ma chu la na hilou. Tuchung in parasha achaina lama chu Amalek ten eina ngah uve chu. Pauneu te group in. MC ten eina ngah u chu. Tuibung Bazar a chu. Imphal in jot got leu. Vengnu ma pat a Imphal in jot got leu. Tuibung Bazar a chu. Eina attack u chu. Ale hiche ho jouse chu ipi jeh a Lashon Tsar aman ham ti chu. Ale, mi khat pa hin gam ong lentah anei chu. Gam ong lentah anei in tin, agam ong a chu, amit a kip in, ajevel u kapai ji uve chu. Thil nen ho na. A dustbin ho hi ama gam a chu pai pai jing u chu min pai pai jing u. Dustbin a nei doh ta chu. Ale chomkhat jou a hi aman agam chu ajuh got ahi ta chu. Agam pumpi chu nen dim jing ahi chu, dustbin hi jing ahi ta chu. Ajuh got ahile koiman chu nom behseh lou ahi chu. Aman toh te ding a chu koiman chu nom talou ahi chu. Na changsal a mi khat pa hin akichoh ahi chu. Akichoh jou nunga chu ipi lo tam. Nen jouse chu suhtheng in tin. Hoitah a fencing aget in tin. Anen chu ahin suhtheng a, lei ahin lai ahile, mayan aum e ti chu. Tuina na. Tuina um ahi chu, agam sunga chu, tuina um ahi chu. Tuina pang lah a chu, thingphung ho, pahcha ho, hamhing ho atu ahile, hoitah, gam hoitah ahung suh ahi chu. Gam hoitah ahung suh jou nunga chu, mi amu jouse chun, seiphat jing uve chu. Anom tave, hoi tave, ti soh kei jing u. Ana nei masa pa jong chun, nikhat ahung mudoh ahi ta chu. Ahung mudoh in tin ipi asei em. He nu kaden, hitabanga gam hoi kana juh, kakisihna lom lom e, ti chu. Israel chate ho jong chu Egypt gam a um pet uva chu Pharaoh in jevel a aman ahi chu. Goi kita goi ahi chu. Vetda kita vetda ahi chu. Egypt gam ahin dalhah uva pat a chu ipi hung ti tauvam tile hung pah u ta chu. Hung len u ta chu, hung len phat uva chu Pharaoh chu kisih ahi chu. Chujeh a chu Vayehi Beshalach kiti chu, tsar gentheina chungchang thu kisei chu, kisihna chungchang thu. Chua chu koi ham kisih tile Pharaoh ahi ti chu. Vayehi Beshalach et ha'am. Pharaoh in hiche nam mite chu ahin soldoh e ti chu. Pharaoh in eisoldoh u ham, Pathen in eipuidoh u ham? Question hung kit ta chu. Alangkhat a in joh a Lashon Tsar iti pau chu Mose in asei ahi ti kinei chu. Midrash in. Ipi jeh a Mose in asei hi kit nam ti ahile Mose in Israel chate chu Egypt a pat a ken kahin puidoh a, Israel chan gei kakilhon lhung lou diu na. Kei Israel kalut lou di. Hung chu gentheina khat ahi ti chu. Mose in jong asei e ti kinei chu Midrash in. Tua i question u chu. Pharaoh in eisoldoh u ham, ahilouleh Pathen in eipuidoh u ham, ti chu na. Vayehi Beshalach Pharaoh et ha'am ti chu. Pharaoh in nam mite chu asoldoh e ti chu. Pharaoh in eisoldoh hilou hile chu. Pathen in eipuidoh chu. Pharaoh in asoldoh chu koi ham iti ahile. Giur bolte ho loi chu. Giur bolte ho loi chu, ipi jeh a giur abol u ham iti ahile, anampi sung suse dinga giur abolsah ahi ti chu. Pharaoh in ada acham uva giur abolsah ahi chu. Amaho nop le da umlou na. Anop le da umlou a hi giur abol teitei sah ahi ti chu. Khat te jong giur abol u chep atan u. Nampi sunga virus hung hi uve chu, virus hung hi uve chu. Hichu chu koi ho chu hung hi uvem ti ahile, Erev Rav ho, khonunga Erev Rav ho hung hi uve ti chu. Lungkham hih tavang. Shortcut a bou kan sei di chu. Thousi kiti hin kichat anei poi ti chu. Thousi kiti hin kichat neilou, thousi kiti khu namai lah a, hung tia le, na beh a hijongle ahet nei chu na. Na beh le gut a kihet nei chu. Ahivang nan vel kit thotho ding ahi chu. Kichat nei hen lang le, hichepan ei beh le gut ahi tia, ei jam mangsan ding ahi chu. Ipi jeh a in vel kit teitei o. Na. Zivuv kiti chu, Zivuv chu thousi tin ahi chu. Zivuv kiti chu koi ham, Amalek ahi ti chu. Ti chu in sei chet diu ahi chu, hiche topic chu in dinpi diu chu. Parasha masa chu half half hi ana. Tuchung parasha hi Zivuv hung hi kit ding ahi ta chu. Half half te chu nahet nalai uvem. Koi koi ham parasha masa hung chu. Votthoro in chanu ni anei in, achanu teni chun, achanu teni min chu half half ahi ti chu. Proverb bung 30 chang 15 na chu. Na, hiche half half chu leiset chunga gancha in half half ti koi ham gancha. Uicha ahi chu. Tu chunga hi uicha a pat a thousi a hung lut kit diu ta chu. Ahile tun Midrash Rabbah Chaf Gimel na chu. Mose in ipi ati ahile, vai thucheng cha man ham ti chu. Mose jong ipi jeh a genthei kisa ham ti chu. Egypt a pat a hung potdoh nilhah uva chu na. Ipi jeh ham tile, ipi ham apokhet, ipi ham akichat ti ahile, Mose in akichat chu Pharaoh merit akichat ahi ti chu. Pharaoh in ipi tzedakah, ipi thilpha ana bol ham ti chu. Abraham Egypt gam a ahung a chu Pharaoh in akinungle langa hi nei le gou tamtah toh anungsol chu na le. Nei le gou tamtah toh anungsol a chu aga lhahdoh ahi ti chu. Amaljin pa chu na, kal li aga lhahdoh ahi ti chu. Chea chu na in a maljin nanei ahile, na maljin te potdoh ding teng le, na gate mai chan beh gatha in ti chu. Pharaoh jong chun a gate mai chan beh kal li aga sun ahi ti chu. Abraham lhahna chu. Ti chu Mose in kichat nei chu. Kapu, kapau Abraham kiti, nangin kal li chan naga thah pha na. Keihon bon kithah pha lou uva. Nangin naga thah pha. Chea chu a merit pa, a mitzvah bol pa chu li nei chu. Ti chu kichat ahi ti chu Mose in. Chea chu vai ati chu. Langkhat kit na chu, Abraham in, Abraham chu kal li ana sun a, kal li chan gei aga thah jeh meimei a, achate, Abraham chate, ama khut noiya kum 400 hung um u ahi ti chu. Alom ana chu na. Kal li aga thah man a chu, Israel chate, ama khut noiya kum 400 hung um u chu. Kal 10 na thah in lang le chu 10000 beh um ding chu. Ti gam diu ta chu. Ale, Abraham achangseh a nangin kal li naga thah ahile. Tua keiho, tuni lha a, Egypt gam a pat kahung potdoh uva hi nangin kal ijat chan neihung thahdoh u tam ti chu. Pharaoh chu Israel te in jouse alhai lele ahi ti chu. Potdoh tauvin, potdoh tauvin tia alhai lele ahi ti chu. Kal ijat sung tadem. Ti chu Mose in kichat ahi ti chu. Israel nam pumpi khat lhahdohna dinga jan khovah kei a kivel khovah kei jing chu. Kal ijat lomlom na sungdoh tadem. Mitzvah ijat lomlom na boldoh tadem. Ti kichat jeh a chu Mose hin vai ati chu. Ale, chujeh a chu maljin inei teng le, in mai chan beh, kot mai chan beh na. galhah ding apoimo dan chu. Pharaoh nasan in abol ahile, a merit hichan gei chu achan thei ahile, eiho Juda ten ibol uva ahile, itobang chang ta diu em ti chu. Chea chu Pathen in ipi jeh a lhaving nei a eisem lou ham ti chu. Ipi jeh a keng a eisem u ham na. Lhaving nei in eisem leu nop di dan chu. Adih dia tulai a kithou gei te dinga chu, hasa a lap lou te dinga chu. Ale tun, Zohar lekhabu a chu. Zohar lekhabu a chu, Besalach Ha'am. Ipi nation ham hung kisoldoh chu. Mose in Pharaoh koma kachate amasa penpen a Moshe Rabbeinu Pharaoh koma che masa penpen a chu na. Ipi asei em tile Beni ti chu. Kachate, Israel kachate ho chu hin soldoh tan agati ahi chu. Agati sah chu Pathen in na. Pathen in Am Israel, Israel te chu Am ati nailou hel ahi chu. Beni bou ati nalai chu. Kachate bou ati nalai chu. Am ati kha nailou ahi chu. Ipi jeh a Am ati nailou ham tile chep atan nailou jeh u. Chep atan nung uva bou Am ati pan ahi chu. Chea chu Am ati kha nailou, Israel gam a, Egypt gam a pat a hung potdoh uva hung chu. Am ati nailou ahi ti chu Pathen in Israel te chu na. Ale akoi te chu aseina ham iti ahile, Or HaChaim in an donbut in tin. Tua enjoy sei u. Giur kibol te ho loi chu na. Giur kibol te ho loi chu, amaho loi hi an sol ahi ti chu Pharaoh in. Hiche ho loi chu kiseina ahi ti chu. Tua hi, hiche Mitzri ho loi chu. Amaho jeh a tui jong chu hung kha ahi chu. Tui kha chu ipi jeh a in mu ham. Amaho jeh ahi chu, giur bol te ho loi jeh chu. Giur lhem bol ho loi chu na. Amaho hin ipi asei uvam i Tanakh uva chu. Pathen chu test abol tau chu. Tua i parasha uva hi Masa Meriva al Riv, Bnei Israel al Nashotam et Hashem. Vayikra Shem Hamakom Masa Meriva al Riv ti chu. Pathen in hiche lai mun chu Meriva asah e ti chu. Ipi jeh ham tile Bnei Israel te in ve'al Nashotam et Hashem lemor hayeh Adonai bekirbo ti chu. Pathen chu eiho toh um hinam? Eiho koma um mong hinam? Tin adong uve ti chu. Hiche an sei chai chai uva chu koi hung ham? Vayavo Amalek, vayilachem im Israel birfidim ti chu. Hiche ho sei chai chai, Pathen a test chai chai u chun, Pathen chu um mong hinam tia asei, a test chai chai u chun, Amalek ahung pai tai ti chu. Lhale gam a complainer iti ho jouse chu koi ho hi ji ji uvem tile, giur bol mi cha cha ho chu hi ji uve chu. Egypt gam a ka um laiya, louthul kana neh ho, sa kana neh ho, nga tui silsel kana neh ho chu ka ngai tauve ti chu. Israel chaten sa neh kha mong mong o Egypt gam a. Koi sa neh kha ama la la, lechem nasan jong achan jou lou chu, lechem nasan jong neh jou lou uve chu. Hoiya chu sa neh lai lunghel u la, sa neh kha lou pi uva. Koi ham sa neh kha chu, giur bol te ho loi chu. Hiche ho loi chu hi uve chu. Egypt gam a kivuina ding umlou a chu lai nei pui u ham ti ho loi jong koi ham, Ha'am. Ha'am kiti ho loi chu. Nation kiti ho loi, nation kiti ho loi chu koi ho loi chu ham, giur bol mi ho loi chu. Pharaoh in giur abol sah ho loi chu. Hiche ho loi complain na ngen chu ahi ti chu. Ale tua chu ipi jeh a tui chu hung kha ham iti ahile, tui chu ipi toh tekah ham? Torah toh tekah chu na le. Tui chu Torah toh tekah hin tin, Egypt a pat a hung potdoh uva, Twikhanglen in galkai uva chu, Twikhanglen pangin hapta khat lang avaitham uve ti chu. Israel chate chu. Ipi jeh a hapta khat lang vaitham u ham? Egypt gam a pat a hung kipuidohna lou chu ipi jeh ham tile Torah sang ding ahiuve chu na. Sinai mol a hiche matara chu ahi chu. Egypt gam a hung kipuidohna lou chu Torah sang ding ahi chu. Na Torah san ding pa chu mitkadem bol jo tang o. Torah lang pang chu del jo tang o. Ipi tile Twikhanglen pang a chu nachen den ham? Delay nabol den ham ti chu. Sot tahpi um den uve chu. Ipi jeh ham iti ahile, Twikhanglen pang chu ATM free ahi chu. Kartis free a hop uve chu. Free a kihom in ATM a chu kaidoh seh le hung pot pot jeng ahi chu. Nge thei vang kasei chu. Egypt mite ho chu army ho an nungdel u chu na le, Egypt sepai ho in. An nungdel uva chu Egypt te dan chu. Egypt te custom chu ipi ham tile, mi khat chu galkona a che ding ahile, anei agou jouse puma galkona che ji ahi ti chu. Sana dangka anei jouse toh galkona che tha ji ahi chu. Hiche ho loi hung che tha chu tui in an val ta chu na. Tui in an che khum ta chu, tui an che khum a chu, asana adangka ho hi ol ol a tui in vadung pang langa chu an lhoh doh doh ji ahi ti chu. Hiche ho alu lu ji uva chu hapta khat lang vaitham den u ahi ti chu. ATM free ahi chu. Tulang hi um le na, Jordan pang a khun um hen lang a. Jordan pang hoi ti seh le sang som som ana um jing hen lang. Ti le vang chu Kiryat Shmona te kilhai lhai jing ven. Ale tun. Hiche a chu, tui pang a chu, tui pang a sum jeh a nangho navaitham den u na. Torah lang pang hin jon lou uva, tui pang a sum jeh a navaitham den u. Tui chu kakhatsah ding ahi ti chu. Chuti lou hen lang hiche pet pet chun tui pang pa chu gelkhoh louvin Torah lang pang chu hin jon pai u hen lang le tulai khang a jong hi Torah sim nom ding ahi ti chu. Torah sim bailam ding ahi ti chu. Chea chu Pathen in tui chu khatsah ahi chu. Tui kha chu ipi a asuhlhum am? Thing kha mama a na. Olive ga thing mama a. Olive ga mama a suhlhum kit ahi chu. Hitobang ma chu tulai khang a jong Torah isim ding ahile, eima jong kibol genthei ngai ta. Atui jong kha kit. Atui jong kha kit. Ei hinkho jong kisuhkhat ngai ahi chu. Bailam chakhen a in a na um a, smartphone na choi ahile Torah hung lut jing hilou ahi chu. Na kihambol ngai ahi chu. Na natoh jou le pungkal ni beh, pungkal thum beh natohpi ngai ahi chu Torah chu. Parashat Shavua ham ipi ham kahe, Halakha ham kahepoi na. Chu nabol nom talou ahi, natohna khu phone ho jouse aum ahi chu. Phone a jong khu Daf, Hadaf Hayomi kiti ve ta. Daf Hayomi a khun ki download leu chun, Daf Hayomi a khu Talmud dungjuia, Talmud aset lhinga um intin, aset lhing chu asiu jong um paipai, earphone kichoh uvin lang, natohna jong. Na kingai ngai jing thei u chu. Ina Torah nasim teng, Halakha ho nasim teng jongle, nahet lou um ahile, nahet thim lou um ahile, na phone a chu Daf Hayomi chu phetdoh in lang, Daf Hayomi asiu a chun ngai le chun. Answer hung pot jing ve ta. Smartphone inei lou ti chu, hichea chu man ngai chu. Na smartphone neilou chu ipi a naman ham kihelou ahi chu. Smartphone nachoi a, nachoi tah ngal ahile, hichu abeh a chu naman ngai chu. Nasuhtheng tho ngai chu, natahsa kiti chu. Ale hichea chu, Amalek te chu tun topic chu malut leu hen. Chaina dingin. Ipi jeh a Pathen in twikhanglen chu akeh ham? Ipi jeh a akeh ham? Question. Nahet uvam? Ipi jeh a kijotdoh ngai o? Egypt ten adel na tia ahile Egypt te chu twikhanglen kehpi lou a Egypt te chu pehpeh a tha jeng thei chu Pathen in na. Ipi jeh a kehpi a, akeh. Ti jui na chu jong chu langkhat na chu Aminadav na. Aminadav chu, Nachshon ben Aminadav chu kichom lut nei chu, kichom lut chu, alngong chun an pha, ana chun an pha pa chu mi ho chun, hiche pa mingol pa hoi pi bol na nge ti uvai chu. Ti uvai le Pathen in Nachshon jal to, Nachshon jal a chun an suhkim he, an keh he ti chu. Chu chu ipi ham ti le, Torah a kichom lut jing te ho chu na. Torah a kichom lut jing te ho chu Pathen in lampi hon pi he ti chu. Twikhanglen a keh pi jing he ti chu. Group li a kikhen u chu la na le. Group li a kikhen uva khat ho loi chun nung chi u hite ti chu. Khat ho loi chun gal bol jing u hite ti chu. Khat ho loi chu le gal bol ding ngap lou, twi a kichop lut ding ngap cha lou. Khat kit chu hi le, twi a kichom lut jing. Pathen in chi na ti le, chi di jing, twi a kichom lut jing. A kichop lut jing vai le, twi hung kang ei chu. Twi hung kang a lam a jot vai le, lam go then a jot chu. Ipi ji ham ti le, ka Torah kan pi diu na hi ji uva, ka keh pi na hi vin. Lampi nom ta, bon lhu na chut lou na ding uva, nom sa til na, nom ta nong thei na ding uva, lei jong ka suh ta he ti chu. Twi nui chu hung kan a hi le bon lhu hi lou dia. Lhu lou ei chu, bon lhu hi lou ei chu. Lei ta thet chunga hung vei chu. Hiche jouse chu kan pi uva, Besalach Paro ti chu. Twi hung kikeh nunga. Na hung uva hi le twi nan gal kai uva hi le nei het pha kit lou tam ti chu. Torah lang pang hin jun pei lou uva, twikhanglen pang jan um den u ti chu. Mi khat pa hin bat a hau mama jing ei chu. Bat a hau mama jing. A bat na jouse hin hapta don si le hin hung suh suh jing u ta chu. Man a pi jou mong mong lou. A loipa khat hin idea pi ei ta chu. Na bat hung su ding ho chu hung tin le kingol sa in ti chu. Chuti le na hai san ta vin te ti chu ma. Bat su hung tin le chun jong um chan pang. Ti chu. Jat jat a thoi chu. Kot phung la pu a kikhai na. Ti ho vel bol ei chu. A le bol a hi le khat hon nong, je pa vang he ngol hi ta e ti ve na da lha ga mu ta chu. Bat nei na jousen da lha ga mu ta, ngaidam ga mu ta. A ngaidam jou nung uva chu a loipa idea pi pa hi hung in tin. Idea ka pi man kei jong sum nei pi ngai e hung ti chu. A ti le ama in jong pi bol am ming, khat pa jong chun man nong. Ti kinei ta chu. Khat pa ri pi se kin. Hiche idea chu ka hi le kei chunga na bol na ti ei chu. Pathen in twikhanglen kan keh pi jiu chu ipi ji ham ka Torah pi ding jeh a kan keh pi na hi vin. Tua hi kei nei hai mil uva. Kei nei hai mil uva Torah na da lha u tam ti chu. Bia na da lha u o ti chu. Ale Midah keneged Midah chungchang thu a Moshe Rabbeinu chun Midah keneged Midah jui am. Gratitude a bol am. Pharaoh insunga hung khanglen hi a. Na. Pharaoh insunga hung khanglen hi, ipi jeh a hung khanglen na pa chu makot 10 a, gotna 10 a an got ham. Hello. Ai pi chi jong le, Moshe thu thu ta chu la. Moshe chungchang kingam hi ta jeh chu. Ai poi te chu, Moshe toh kisai lou ei chu, ipi ji ham ti ahile Moshe in a bol pa chu gratitude a um poi te chu. Gratitude chungchang thu toh kisai poi te chu. Ipi ji ham ti le, Pharaoh joh chun gratitude nei lou he te chu. Pharaoh in hoiya chu gratitude nei lou ham iti ahile, Yosef thilpha bol a geldoh lou he te chu. Yosef jal a Egypt gam chu hung len ei chu. Nidang a hi mi jousen gam jousen neopen a na mu he te chu Egypt gam hi. Imacha ana mu lou he te chu. Yosef in Egypt gam phatthei boh a, chujal a chu Egypt gam hi hung len a, nam jouse, gam jouse in Egypt ma neh hung cho he te chu. Chuphat chu Egypt hung minthang ei chu. Egypt hung laldoh ei chu. Yosef jal a Egypt hung laldoh pa chu Pharaoh in gel pha lou a, asun apah te ho sugenthei ei chu. Gratitude nei lou hi a chu, oh, gratitude nei lou na. Mi khat na hin vahlit pa mama in na khet ding ahi tia Pathen in Moshe chu Pharaoh insunga khanlit sah ei chu. Hiche hilna dinga chu. Mi khat pa jong hi genthei mama jing. In khat na hi pasal thum, lekha kap kichi mu. Sumbot te na, Nagaland point kichi mu. Nagaland point kichi mu, sumbot te kichi mu. Akichepna uva hi, ni kichep khau da na. Akichepna uva hi mi genthei khat, khutdo khat hung lut nei chu. Khutdo pa chun sum hung thum ei chu. Thum ahile, ni te ni chun, adon se hon lou. Potdoh, potdoh, potdoh. Hibang ka bot ding ka bui lai a ti ve chu. Ala uva athumna pa, mi khat pa, khat pa chun ipi bol ham. Polanga hi apui, polanga hi akaidoh in tin, hi o, tin tin 100 ape ei chu. Khat pa in ipi asei ham. Ipi dia 100 bou neipe, ti ei chu. Ijat nadei hi o, ti ei chu. 500 kadei e, ti ei chu. 500 kadei e, ti ei chu. Khat pan 500 kapupoi, ti ei chu. Hungin ATM a kakaidoh e, ti, ATM a kakaidoh na 500 chu pe ei chu. Ape ahile, sum neipe ta ahile, kei in chun hung thai na ti kit ta chu. Khat pa jong chu lungning mama hi di dan chu. A in chun kathah kit tai ti chu, gari a stand in chun kathah kit tai ti chu. A in chun kathah lhung a chu, khat pa kum ding chun, mi genthei pa kum ding chun, sumpi pa, gari tol pa kom chun, nadei dei seiyin kabolpeh ding nahi ti chu. Nadei dei thumin kapeh ding nahi ti chu. Khat pan ipi asei ham. 500 nathum a, kei jal a 500 nanei a, hoiya ipi neipeh got ham ti chu. Peh ding nanei mong mong hinam ti chu. Ahipoi, bracha seiyin. Bracha nasei sei. Bracha nathum thum ka bracha ding nahi ti chu. Ka blessing ding nahi ti chu. Ahile khat pan jong asei chu. Chuti ahile la tin tin. Kajinu toh keini hi kakipah thei hon poi ti chu. Kajinu jong kipah lou, kei jong kipah thei lou. Ama jong kipah lou. Ajeh chu ipi ham, kajinu hi kengbai ahi ti chu. Galgal kiseh a tou ahi ti chu. Wheelchair a na. Wheelchair a hinkho mang ahi ti chu. Tia ama jong kipah lou, kei jong kakipah thei behseh poi ti chu. Khat pa in jong, mi genthei pa in jong, najinu jong kipah hen lang, nang jong kipah in hinkho mang hon tan. Adalhah ta chu. Khat pa jong gari a kitol a in lang kinungle ta. In lang kinungle a kot akiu ahile kot kihong mong mong talou. Achabi ladoh a, chabi ahe got ahile, asunga chabi kiphut den hi a chu hon thei kit lou. Kot chu achup keh didi vang a chu jinu hong lou hi chu. Jinu chu kou tho jing. Ahile chomkhat jou a minute 10 jou a hi, ajinun, "Rega, rega! Savlanut!" anti chu. Ajinun kot hung hong tai ti chu. Kot hung hon chu, kot hung kihong ta. Pasal pa jong hung lut na ahile, ajinu kot hong nu chu hol ahile mu lou hi chu. Kiseh galgal a tou ho chun kot hung hon ahile, kot mai tah a tou ding ahi chu na. Ajinu ding chu hol ahile mu lou ahi chu. Akihei lele ahile kot panga hin ading e ti chu ajinu chu. Kiseh galgal a pat a chu dingdoh a kot aga hon ahi chu. Ajipan kot akiu a chu kiseh galgal chu asot got na ahile, kiseh galgal a pat a chu kitang lha a. Na, kitang lhu in tin, akitah lhu chu, akijit jit ahile, hung kijit doh e ti chu. Hijeh a chu, hiche a pat chun, pasal pa jong chun, a mezuzah chu achom in, Pathen, tuni chen gei in, mi dei kabol kha pon, keima dei bou kabol in, na. Tuni nikho a midang khat dei kabolpeh jal a hichen gei a phatthei neiboh tin. Hosea le tshuva bol e ti chu. Hijeh a chu middah keneged middah ahi chu. Mi chunga thilpha nabol le, nang chunga jong thilpha hung chu ding ahi ti chu. Ahile, achaina mong mong dingin. Ahile, Egypt gam a pat na freedom in mu panpan u. Ihung potdoh panpan uva ahile, lamkah la in jong isei bang uva chu, Paoneo te group in ina ngah kit tau chu. Amalek ten ina ngah kit tau na. Ipi ati le Amalek ten chu hiche laitah chu gal ihung bolkhum u ham ti chu. Mi kiti chu gal ibolkhum ding ahile, agam chu jeh ham, na, a in chu jeh ham, anei le gou chu jeh ham a gal kibol hi chu, nidang lai khang a gal kibol ho chu. Achi lai tah chu Israel ten gam nei la hilou va. Ipi chu adeichat nauva gal hung bol khum mong mong ham ti chu. Israel te Egypt a pat ahung potdoh uva chu Pathen in twikhanglen akehpeh chu na le, twikhanglen akehpeh a chu mun tina twi jouse kikeh ahi ti chu. Bottle ho nasan, khon ho nasan a twi ho kikeh ahi ti chu. Mun tina, gam tina. India ten jong namu uve chu, kol ten jong. Dekho, dekho ti uve chu. Ale, mi jouse namu uve chu. Chea chu nam jouse hin Israel te mo kichat jing u ahi ti chu. Hichen geiya Pathen in thil kidang abolpeh, Pathen umpi mite ho chu tiva, mi jousen ajabol uvin akicha uve ti chu Israel te chu. Koima chan gal bolpi dinga ngapchat lou uve chu. Hichea chu Amalek hung ahi ti chu. Twisa na om, na om ahile koimacha kichomlut ngam lou chu, thousi ahung lut in thousi chun twisa sese chu asuvot ahi ti chu. Asuvot phat chun ama chu hingdoh hih ve ta jongle, asuvot phat chun gancha dangte hung kichomlut ngam tauve ti chu. Chulai a mi jousen akichat lai chun Amalek hi agache in Sivim Umot ho, nam jouse hi agatem invite agabol e ti chu. Hung uvin Israel gadou u hite ti chu. Khat jong kakicha uve ti chu. Kicha hih uvin. Kei ka um nai ti chu. Kei jong Abraham sun le pah mi kahi ti chu. Esav na. Esav khanggui a pat, Abraham a pat kahi in, amaho jong Abraham a pat ahiuvin, kei jong merit kachoi nai, hung uvin kanung hin jui uvin kati chu. Hiche idea chu koi a pat agalah ham, Bilam koma agalah ahi ti chu. Bilam koma agache in tin Amalek chu, Bilam, nangin mi idea napeh jouse hi aguilhung teitei jeh atiuvin, ati chu. Khat pan, hichu. Mi ka guide jouse dih ji chu, ti chu. Mi ka gaosap jouse thi ji chu, ti chu. Ale, chua chun ipi ti asol am. Kachen, kadou in, Israel te chu kadou in, ti chu. Nang jong Abraham chithlah nahin, amaho jong Abraham chithlah ahiuvin, merit nei a igelgel nahiuvin, kakibol tupin, ti chu. Ipi ati ahile Amalek chu Egypt gam a pat ahung potdoh nini uva chu gal ahung bolkhum u ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, land gam chu ding la umlou, na, nei le gou chu ding la umlou a, ipi jeh ham iti ahile, Timna. Timna kitinu order fulfill a hung ahi ti chu. Timna chu koi ham het uvem? Eliphaz jinu. Esav chapa Eliphaz na. Eliphaz jinu chu Timna ahi chu. Eliphaz chu Yaakov that dinga ahunga chu. Yaakov that dinga ahunga chu Yaakov in nei that hih in. Kanei kagou jouse hi la le chun ei that tabang nahi ti chu. Mi anei agou jouse lahpeh le natha tabang ahi chu. Hitabanga chu Eliphaz jong anei le gou jouse choi in tin, apa koma, Esav koma chen tin. Hin, Esav, Yaakov kan that tai ti chu. Anei agou jouse kan lahpeh in, chuchu katha tabang ahitai, kati chu. Esav in ipi asei, chuchu mi that ahipoi ti chu. He, nang hi thu ngailou nei bou e ti chu Eliphaz chu, Esav in. Chuphat na chu atupa asol e ti chu. Amalek chu. Eliphaz chapa. Amalek chu asol in ahile, Timna in akham e ti chu. Timna chu koi ham iti ahile, Abraham te khanglai a chu Timna hi hung in tin, Jews a kiconvert dinga hung ahile, asan lou chu Abraham in. Convert nom lou chu. Ipi jeh ham ama hi mamzer ahi chu. Mamzer hi jeh a chu lalut nom lou chu Judah sunga. Chuphat a chu hachang thah behseh in tin, ehe, nangho nei lalut um lou na, nasun nachithlah ho khat kakichempi thotho ding tia Eliphaz hung kicheng ahi chu. Phula gun ahi chu. Hichea chu Amalek in, Esav in asol sol a chu, Amalek asol sol a chu, Israel te that dinga hung gun ahile, Yaakov te that dinga hung gun ahile, Timna in akham ahi chu. Tua natha thei lou ding ti chu. That hih in, che hih in. Tua natha ahile, Abraham chithlah te ho hin khovot anei uve ti chu, bat anei uve ti chu. Hiche bat chu ipi ham, Egypt gam a sohchang ding. Nale, hiam, Abraham koma Pathen in ana sei chu. Nasun nachithlah te ho chu, kum 400 hung sohchang diu ti chu. Kum 400 hung sohchang diu ati hin, hiche lah a chu, koi langa hung che uvam tile, Yaakov langa hung che ahi ti chu. Esav toh Yaakov lah a, Yaakov langa hung che chu. Ale tua chu Yaakov chilhah ho na gatha ahile Amalek. Yaakov chilhah ho na gatha ahile ama bat nang na kisah ngai ahi ti chu. Nang Yaakov chu na tha ahile, nang Egypt gam a na gasuh chang ding ahi ti chu. Mamzer ti het vang chu kahet hi a. Tua, mamzer nu chun, o, iti het am ti ham. Chu chu thusim a um soh kei chu Abraham koma ana kitep nau ta chu la. Tua chu khang ijat na hi ta o. Ya, Yitzchak, Yaakov chan gei hi tai chu. Hung kipe son peh uve chu. Athupa chu. Ale, hicha chu nang na gatha ahile, Yaakov chu na tha ahile, Yaakov khel a nang joh in bat na sah ngai a hung um ding ahi ti chu. Tichun na bol ngap le tun gatha in lang, na bol ngap lou ahile, Egypt gam a pat a suh chang u, akichai teng u le, ahung potdoh teng le, attack nan ati chu. Hichea chu Egypt gam a pat hung potdoh doh uva chu, Paoneo te group chun ana attack uve chu. Paopu te joh iti diu ham. Ale, hiche Amalek te ho chu ipi ti asei ham iti ahile, Baal Haturim in Zikaron Besefer, Amalek chungchang thu kiseina chu, Vayomer Adonai El Moshe, Katuv Zot, Amalek ten gal eina bolkhum na pao chu na. Six remembrance a um khol na le. Na geldoh jing diu ati khu. Chulai pat a hung kiladoh ahi chu. Vayomer Adonai El Moshe, Katuv Zot, Zikaron Besefer, Vesim Beoznei Yoshua Ben Macho, Emche Et Zecher Amalek. Zecher Amalek, Amalek te na geldoh jing diu ti khu, hiche lai jih lut in, Zikaron Besefer Vesim Beoznei ti chu, Rashei Tevot ahi chu. Ipi Rashei Tevot ham tile, Zivuv Rashei Tevot ahi chu. Zikaron chu ipi a kipan ham, Zayin a kipan. Besefer chu ipi a kipan ham, Bet a kipan. Vesim chu ipi a kipan ham, Vav a kipan. Beoznei chu ipi a kipan ham, Bet a kipan. Abul patna sese chu nan lah le ipi soh ham, Zivuv pot ahi chu. Zivuv chu koi ham, Amalek ahi chu. Amalek kiti chu beng jong le chun kinungtol kithotho ding ahi chu. Zivuv kiti chu thousi kiti chu beng jong le chun vu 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 tia hung kivel kithotho ding ahi chu. Chea chu akhang jouse a hung kivel diu ahi ti chu. Khang tina hi kichat neilou a hung hung jing diu ahi ti chu Amalek te. Ale tun, hiche Zivuv chu Gemara Masechet Sota Chaf Aleph na chu Rabbi Yehuda in Rabbi Shmuel Mishum Rabbi Meir mina asei in tin. Rabbi Meir in ipi asei ham, Rabbi Akiva koma Torah kajil lai chun Kulmus Edio, Kulmus khu, Sefer Torah ajihna Kulmus khu na. Hiche Kulmus khu a ingtui khu, thilbom, thihbom sunga a ingtui kakoi in, hiche thihbom sung chun kasulut in, hichea kon chun kajih ji ti chu. Ale, hiche chu ahoilou dan kana hepoi ti chu. Rabbi Shmuel koma kahung a nikhat, Rabbi Shmuel koma kahung a le, Rabbi Shmuel in kachapa ipi na natoh ham eiti ti chu. Ken jong, kei hi Laflar, Sofer Stam kahi ti chu. Sefer Torah jih mi kahi ti chu. Rabbi Shmuel in ipi asei ham, Beni tizaher ti chu. Kiveng pha in, Sofer Stam kiti chu, leiset nasuhset thei, leiset nasemphat thei ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile Dardar ti chu. Dardar chu ipi ham iti ahile, Dalet ni kibang. Dalet ni kilou. Dalet chu, Dalet toh, Dalet kibahpi dang ipi ham? Alphabet na. Akilopi. Resh na. Resh toh Dalet khu kilou ahi chu, ipi in akilosah hiam? Ipi a khu akikhitna kihe am? A kots. Kots ti chu. Anunga Dalet a gavalpa khu na. Hiche a kots bou khun kisuhkhit ahi chu. Hiche a kots pa khu umlou hile, ama jong Resh hi thotho ding ahi chu. A kots pa seh seh chun, alheh khen ahi ti chu. Bereshit bung 3, chang 18 na a chu. Vekots vedardar tatsmiach lach. Nasugenthei ding ling le khao hung kehdoh ding ti chu. Bereshit bung 3 chang 19 na a chu. Hiche ling le khao ti chu ivin a ipi ham, kots. Na, ngai ta vang. Vekots, vedardar, ti chu. Dardar chu ipi ham. Dar, dar chu ipi ham. Resh toh dalet tin hi chu. Resh toh dalet kikah a chu kots hung um ding. Hiche kots bouseh chun alheh khen ding ahi ti chu. Resh toh dalet hina chu. Ale hiche resh pa chu, hiche resh, hoilai ta. Parashat Ki Tisa a chu. Parashat Ki Tisa bung 34, chang 14 na a chu. Ki lo tishtachave la'el acher ti chu. Pathen dang masanga nabohkhup lou diu ti chu. Acher. Acher spelling ipi ham, AKHER, resh a kichai. Nale, acher chu. Acher jong chu, a kots kakoi le chu, echad hung hi ding ahi chu. Nale, Pathen khat masanga nabohkhup lou diu, tin hi kit ahi chu. Dalet nahap kit na hile. Ale tun, akhatna a chu ipi kisei ham. Shema Israel, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. Dalet a kichai chu. Nale, ale hiche dalet pa chu a kots ladoh le chun ipi kisoh am. Resh kisoh ahi chu. Hashem Acher, tin ahi chu. Chuteni chu hung kilou ahi chu. Hiche teni chu iti nan lah tuh ding ham ti ahile tua in jong isei u Rabbi Meir chun. Kulmus ajih chungchang thu a chu na. Ipi jeh a chuchu makhmir abol u ham ti ahile, na kulmus na thihbom sunga chun thousi hung lut tale. Thousi chu hung lut ta henlang, dalet na jih laipi chu, thousi hung henlang, thousi chun na kulmus bom a pat chun hung potdoh henlang, ama hung vom ding ahi ta chu. Na ingtui a pat chun hung potdoh henlang, na dalet chu hin jui henlang, resh ahin su thei e ti chu. Na dalet chu. Thousi chu koi ham? Amalek hi ahi chu. Amalek chun akhang jouse a chu dalet chu resh ahung su ding ahi ti chu. Resh ahung su teng le chu mihem ten ihet khen lou diu, confusion ichi diu ahi ti chu. Hiche hi adih joh ahi, hiche hi adih lou joh ahi ti chu, i confuse diu ahi ti chu. Hiche dinga chu zivuf hung hung jing ding ahi, beng jong le chun hung ki, vu, ti ahin vel kit thotho ding ahi chu. Tia chu akhang jouse a hi kol zman safek dalet veresh ti chu. Ale tun dalet chu number a ijat ham? Four. Na. Resh chu number a ijat ham? 200. 200 minus four ijat ham? 200 lah a chu four na minus le ijat ham? 196. 196. Na. Ale tun kots itiu chu. Dalet toh nunga kikhai lhapa tu kots, a kots chu. Na, kots chu a spelling ipi ham, kuf vav tzadeh na. Kuf vav tzadeh chu kuf chu number a ijat ham? 100. Vav chu number a ijat ham? Six. Tzadeh chu ijat ham? 90. Hichu cheng chu nan gop le ijat pon ham? 160, 196. Dalet toh resh gematria number chu kots hi chu. Hiche kots seh seh chun dalet toh resh alheh khen ahi chu. Kots umlou hile, ani ni a kihe khen lou ding ahi chu. Ale tun, achaina mong mong ding. Lekha kakha ta chu. Chulai a hoi duchat ngam tan na. Ale, Egypt gam a pat ahung pot uva twikhanglen chu, twikhanglen sunga ahung lut uva chu Pathen alunghang e ti chu. Ja kha uvam? Pathen alunghang e ti chu. Bung 14, chang 22 na a. ויבוא בני ישראל בתוך הים ביבשה והמים להם חומה. Twi kikah ahung uva ahile twi chu bang bangin ading e ti chu חומה. Na, חומה spelling chu ipi ham? Chet, Vav, Mem, He. Na. Ti chu bung 10, chang 22 na ahi a, tun chang 27. Chang 29. Chang 29na chu ipi asei kit em, Bnei Israel halchu bayabasha betoch hayam vehamayim lahem choma. Chang 22na chu, chang 22na a jong choma, chulai jong choma, ahivang a spelling hon kibang lou. Choma gelgel ahi vang a. Amasapa chu Chaf Vav hi a, tua hi Vav jao lou hi chu. Chang 29na a. Chet Vav jao talou a, Chet Mem Hei. Chet Mem Hei chu a vowel jao lou in sim le chun Chama jong nati thei chu, Chema jong nati thei chu. A vowel hung um lou hile. Chama chu ipi ham, lunghan tina ahi chu. Pathen alunghang e ti chu. Ipi jeh a lunghang ham? Twikhanglen sunga hung jing u jong chun, hiche giul bol mite ho le chun idol u. Amilim sem thu akipom nalai uve ti chu. Alunghang, Pathen alunghang phat pat chun, Samech Mem hung ahi chu. Satan te lamkai pa na. Zalman. Satan te lamkai pa hung in tin, twi koma chu hung sei tai ti chu. Twi, ipi tia nakikeh ham? Ve tang, Egypt mite toh kibang chet. Amilim sem thu jong ahin kipom nalai u. Hitobang mi dinga ipi jeh a nakikeh o, hung ti ahi chu. Chi khum tang o. Ipi nabol la, bang banga ipi jeh a nadin la, ti chu. Chuche chu Gabriel vantil ahung e, ti chu. Gabriel vantil ahung in tin, twi ho, bang ho, twi bang ho chu warning ahung pe, ti chu. Jet lam te ho. Miminam usmolam, ti chu. Jet lam toh vei lam te ho chu warning ahung pe, ti chu. Jet lam a Am Israel ten khonung teng le Torah ahin kisan diu. Hijeh chun tizaher. Maim tizaher. Al tifga otam, ti chu. Imacha lo hih in, ajet lam khut uva hi Torah ahin kisan diu. Mezuzah ahin chop diu. In bang jet lam a mezuzah ahin tah diu ahi, ti chu. Avei lam uva tefillin ahin vei diu ahi, ti chu. Anung lam uva tzitzit ahin khai diu ahi, ti chu. Tzitzit toh tefillin rosh. Chulai a keser pa khu dalet khu na. Hiche khu ahin vei diu ahi. Hijeh chun nung lam jong imacha lo hih in lang, jet lam jong, vei lam jong imacha lo hih in lang, mai lam jong imacha lo hih in, mai lam a ipi ahin bol diu ham, brit milah ahin bol diu ahi, ti chu. Hiche mitzvah li ho jal a chu ihung potdoh u ahi, ti chu. Hiche mitzvah li ho chu niseh a nabol jing jeng a ahile, Tehillim a ipi kisei ham? David lengpa in, niseh in mitzvah sagi gi kabol e, ti chu. Tehillim ijat na ta. Abung achang chu kahe tahih in. Kamudoh tahi. Psalm 119, verse 164 na chu na. Shiva bayom hilaltikha ti chu. Niseh in mitzvah sagi in kahin vahchoi jing e ti chu. Tua isei ho sese chu, niseh a nabol jing uva le, mitzvah sagi loupi tahtah bol jing nahi chu. Tefillin khut a khat, lu a ni, tzitzit mong li ho sese toh, ijat ta, two, three, four, five, six, brit milah toh sagi ahi chu. Niseh a sagi mitzvah toh na umkhom jing jeng thei chu. Shiva bayom hilaltikha ti chu David lengpa in. Hiche ho jeh chun twi imacha lo hih in hung ti chu. Achu twi kithip chet ahi ti chu. Bang banga hung beh kit ahi ti chu. Hiche jal a chu, hiche a chu ipi ti kon ibol uvam iti ahile, chulai a tefillin dalet chu na. Dalet um khu la na le. Chulai tefillin a dalet um ahi chu. Ashkenazi tia ahi ahi chu. Ipi in semphat uvam tile Shaddai in semphat uve chu. Adam hung chonsetna chu dalet ni asuse e ti chu. Dalet ni. Dalet ni hoilai a dalet ham tile Shaddai a dalet toh Adonai a dalet. Na le. Shaddai a dalet um chu la na le. Adonai jong Dalet um chu na le. Hiche Dalet teni chu asuse e ti chu Adam chonset chun. Jam mang hon ahi ta chu. Ajam mang hon Pathen in mihem jouse asem a hi otiot ni toh asem tha soh kei ahi ti chu. Ipi otiot toh asem tha si chin am tile, Shin toh Dalet toh asem tha gelgel ahi chu. Mi jouse, Ethiopian hihen lang, Kolte hihen lang, Christian te hihen lang, ipi te hijongle, Pathen in mihem asem jouse hi, Shin toh Dalet puma asem ahi ti chu. Hiche ho chu Brit Mila in bol teng ule, na. Brit Mila in bol teng ule, Yud chung kihap be ahi ti chu. Chijeh a chu Mohel pa in, Ve'omar lach badamai chai, ve'omar lach badamai chai khu ni ve sei chu na. Ja khau vang. Ve'omar lach badamai chai khu an sei teng le khat ve seina khu, akhut tia koi chu. Chi Shin toh kilou ahi chu. Na, Shin. Ban le, ti chu khat veina hin tin, Ve'omar badamai chai, na. Hiche akhut jung pa, achal pa hi, hitia akoi ahile, Dalet toh kilou khu la na le. Chi hi, khutpi pa hi Yud hi ahi chu. Shin, Dalet, Yud hi ahi chu. Hiche pa chu khut a hi khutchal a hi la a, naosen kam sunga het blu, Bedamai chai, Bedamai chai, ti ahile, Dalet ni asem phat tina hi ahi chu. Tia chu Brit Mila ibol teng leu khun, Dalet ni jong kisem pha, ban le Yud jong kihap be ahi chu. Hiche ho jeh a chu Vantil Gabriel chun twikhanglen chu warning ape ahi chu. Nang imacha nalo thei lou ding. Am Israel te khonung teng le hiche mitzvah ho sese an jui diu ahi ti chu. Tia chu tunlha iseidoh jouse chu ichan chun chai utin. Iseidoh ho jouse chu השיעור יהיה לעילוי נשמה של רות בת שרה. Tenukhamo בגן עדן. Alhagao chu van te Gan Eden a kicholdo tahen lang. Pathen in iseidoh ho jouse chu ama lhagao dingin eina dopsang peh u hen lang. Hi o. Chuti ahile sei be, chu sei be thei chu na. Chu ho chu ka dei chu. Mo a, no, na ning kitel di ham ka tia le ka ngah thu bou chu. Na kinei. Ka le tun. Hichu la ne tau ngo. Ale tun, Yalkut Shimoni a chu. Amen. Amen. Harokeach lekhabu in, Rabbi Eliezer Migarmais kiti. Aman Rashi chungchang thu ahin pe intin. Rashi in Parashat Shalach lekha a chu. Tzitzit hin mong ijat nei am? Ha? Mong li. Mong li? Sim dong mong get chu la. Mong get, jung get, khao get nei chu na. Tzitzit in khao get nei intin chutim. Shmone chutim anei intin. Egypt a pat a ihung potdoh uva. Kiret Yam Suf. Twikhanglen kikeh tokah chu ni ijat lut am? Hiche in jot jat chan u chu mitzvah eikipe u ahi ti chu. Get, mong get, jang get. Amen. Chulai a chu hoiya pat a chu nikho nasim diam? Kiret Yam Suf, Besalach, Parashat Besalach chu isi Pesach halakha a khu najil uva ahile ni sagi ni ahi ti kit chu na. Pesach ni sagi ni chu Kiret Yam Suf ni hi kit ahi chu. Ati le hoiya chu shmone hi kit o. Hoiya chu shmone hi kit am iti ahile, hoiya pat nasim diam? Yud Dalet jingkah a pat nasim ding ahi ti chu. Chulai khang a chu nikho chu sun a kipan ahi chu. Torah kipe nailou ahi chu. Torah kipe nailou hi a chu, Vayehi Erev, Vayehi Boker ti ho um nailou ahi chu. Chijeh a chu sun a nakipan ahi ti nikho chu. Sun a nakipan hintin, Yud Dalet sa itha niu chu na. Kelngoi ikitha niu chu. Kelngoi ikitha niu a pat a chu nahin simsuh ahile Kiret Yam Suf chan gei chu ni get ahi chu. Nigit lampi in jot uva, Torah sanna ding lampi a, nigit lampi in jotna chen gei u, hiche dungjuia chu mitzvah tzitzitin hung kipe ahi ti chu. Harokeach lekhabu in. Ha? Ipi o? Tua chu Genesis ho chu kila nailou chu la, Torah kisang nailou chu la. Sinai mol ipha nailou chu. Ale, Harosh in ipi ti adonbut nam iti ahile, tua isei bang uva chu donbut kit in tin, 14 Nisan ni a chu na. 14 Nisan jingkah ni a pat a nasim ding tai ti chu. Nasim ahile, nigit hung chu chet ahi ti chu. Rashi in ipi asei kit nam tile, ipi jeh a Arba Kanfot ham ti chu. Ningli, na. Ningli hi kit ahi chu. Ningli chu ipi thucheng aman am, Kanfot aman ahi chu. Pinot mang tong o, ipi jeh a Kanfot naman ham ti kit ta chu. Ipi jeh a Pinot mang lou, ipi jeh a Kanfot joh naman kit ham ti ahile, Arba Geula ti chu. Pathen in Egypt gam a pat a thucheng li a Geula eipeh pau, salvation eipeh pau, mangcha ahi ti chu. Hiche jeh a chu, tzitzit jong hi mong li ahi ti chu. Mong nga hilou, mong li, na. Ipi ham eihuhdoh nau chu. Nahet uvam a thucheng ho chu. Hotzeti, Hitzalti, Ga'alti, Lakachti. Hiche cheng li, hiche thucheng li ho chu mangcha a, tzitzit jong hi mong li a hung kisem ahi ti chu Rashi in. Ale ipi jeh a Kanfot thucheng chu aman, ipi jeh a Pinot thucheng man lou ham iti ahile, Gemara Masechet Menachot, Daf Mem Gimel Amud Bet na chu. Petil Techelet. Petil Techelet hiche laiya a blue pa hi na. Tzitzit mong a, tzitzit na a blue pa hi. Petil Techelet, Techelet pa hi. Hiche Techelet pa hi ipi twikhanglen toh kilou ham. Mediterranean, Pacific, Atlantic, hoiche pen twikhanglen toh atekah ham che. Indian Ocean hilou ding vang chu hetsa hintin. Pacific ahi dem. Atlantic ahi dem. Ipi yam toh atekah ham. Yam Suf. Hiche Yam Suf toh chun atekah ahi ti chu. Mediterranean ho toh tekah lou, Yam Suf toh atekah ahi ti chu. Ipi jeh a Yam Suf in galkai mau chu la. Hiche ho jalngen chung hi chu. Hiche ho jalngen jeh a chu tzitzit in neo hi jeh a chu Yam Suf toh hung kitekah hintin. Hichu Masechet Menachot a kimu ahi chu. Ale, Kol ze hazikaron leyetziat Mitzrayim. Tzitzit ikikhai ho, tefillin ivei ho, kiddush iman ho. Zecher leyetziat Mitzrayim kiti soh kei ho le na le. Mitzvah ibol jouseu, kiddush mitzvah hihen lang, tefillin mitzvah hihen lang, ipi mitzvah hijongle, zecher leyetziat Mitzrayim jao soh kei chu. Ipi jeh ham ti ahile, Yetziat Mitzrayim a ihung nauva, nigit in jot jal uva, mong git in nei u, na. Rabbi Eliezer ben Yaakov in, hiche mitzvah ibol jouseu hi, inja mitzvah li isei ho chu na. Brit Milah, Mezuzah, Tefillin, Rosh, Tefillin Yad, toh Tzitzit. Hiche mitzvah ibol jouseu hi chonset kivenna dinga ahi ti chu. Hiche mitzvah bol ho hi chonset a kona kivendohna thei ding jeh ahi ti chu. Ipi ti sei ding ham pa chu chonsetna pat a kilheh kang theina dinga na. Kilhah kang theina dinga. Kikangse theina dinga. Kidalse theina ding. Kidalse theina dinga hiche mitzvah ho hi kibol ahi ti chu. Hiche mitzvah ibol jal a hi chonsetna a kona pat a kidalse thei ahi ti chu. Hiche mitzvah ho nabol jeh a. Ale, Gemara in adoh kit ta chu. Hiche mitzvah ho hin chonsetna a dinga kona eivendoh ahile, ipi jeh a mi tamtah in jong jingkah seh a tefillin vei jing jong um. Na, chichit khai khai jing jong um, eima chu chon a chonse jing jong um ahi chu. Cho chi pi tikit hita ti chu. Jingkah seh le tefillin vei chu. Eiva sun hung hile Morkai ho dan dan a ben chan a jat jat sei kit nei chu. Acha ngel ngel jong. Chan gei a chu phalou, phalou tah, thil phalou tah ngen bol kit nei chu. Natohna a jong kilep, kilep kit jing nei chu. Jingkah le tefillin na vei vei in ti ma, natohna kilep lep kit nei chu. Gucha hi chu. Natohna phone nabol jong khu gucha nahi chu. Pungkal a natong nahi intin, pungkal a natoh man chu, a in neipan lona pi hi chu. Phone a nakihou kah u, second ijat ham khat sung, minute ijat ham khat sung chu, akikat ngai chu. Ahivang a chu, a in neite in, abal abai pan jong na phone bol amu a, khoh asah lou hile chun khoh lou hi chu. Hena, khoh asah hetna sasa, aman amu le khoh asah ding nahet, ahivang guhthim a nabol ngei ngei le chun gucha nahi chu. Cho chu le chun thu chum hi chu. Ahi chu, abal abai pa in, namu jong le nan pho lou ding, nan mu jong le khoh asah lou ding. Umchan ho hile chun khoh kit lou, gucha nahi kit lou. Anan mu a le nan pho teitei ding, na ajah da ding thil khat ahile vang chu, gucha nahi chu, phone naga bol jong chu gucha nahi tai chu. Hia chu tefillin la navei jing tho, ahivang chu, natohna gucha nabol bol jing nei chu. Hicho tabang chu, hoiya chu, Rabbi Eliezer in asei chu, hoiya chu chi hita. Hoiya chu pansa ding tao le. Hiche mitzvah bol jeh a chonsetna a pat a kikangse thei ati ahile chun, hoilai a chu kikangse hitao. Jingkah seh a vei vei jing. Ipi ti asei am. Tefillin chu nalu uva, alu a pa huna. Lu a pa vei ding khu, ipi ati am. Ipi ti asei am, baros ati am, ahilouleh al haros ati am. Al haros ati ham, ahilouleh baros ati ham. Bracha nasei teng uleh. A bracha hilou, leshem yichud kutsa sunga khu. Tefillin vei ding chungchang thu mitzvah kijihna mong mong a khu. Baros ati ham, ahilouleh al haros ati ham. Chijeh a chu na confuse tau tin jai sei u chu. Zivuv chung kipan kit nei ta chu. Al haros ati kha lou ei chu. Al haros ati kha lou, baros ati ei chu. Al haros ipi ham, na lu chunga tina hi ei chu. Al haros chu. Baros ahung kiti teng le chun, na lu a. Na lu a ti chu ipi ham, na lhu sunga. Chulai a na veipa chu na lhu sunga la lut in tina hi ei chu. Na lhu sunga pat vei in tina hi ei chu. Baros toh al haros kibang lou ei chu. Baros ahung kiti teng le pumpi a, na lu pumpi jong, na lhu pumpi jong tina hi a, al haros ti le na lu chunga um mei mei tina hi ei chu. Akikoi mei mei chu al haros kiti ei chu. Na vei tahtah teng le baros hi chu. Hia chu avei te in, vei vei jing a ipi a chonse jing ham ti le, al haros a vei ji hi chu. Atun mei mei ji. Antenna nei mei mei ji hi chu. Chijeh a chu chonse hi ti chu. Alu sunga vei tahtah hen lang, alu sunga la lut tahtah le chonse lou hel ding ahi ti chu. Alu sunga vei lut tahtah thei chun Pathen ginna tahtah nei tina ahi chu. Hung lhung ta. Amen. Nahung gei jep di chu la. Nahung gei jep le chun kasei sao deu deu hi a. Nang hung tokah a bou sei dinga kana kihou uvin tin le. Ale tun achaina dingin tefillin, tzitzit chungchang thu achai leu hen. Tzitzit a jong hi Yud Kei Vav Kei um intin. Gemara Nedarim a chu ipi asei em tile, gam betefillin gam yesh Shaddai, ban le Tzitzit a jong Shaddai um ahi ati chu. Pathen min. Pamayim. Ban le Shaddai, tefillin a Shaddai hoiya um am tile, Shin chu hoiya nalah ding ham tile, tefillin alu a pa khu Shin kijih khu la na le. Hiche Shin khu hita. Shin na. Dalet, chulai a pa. Lai a keser, kikhina pa khu Dalet ahi chu. Chulai hi Yud ahi chu. Shaddai hung pot ahi chu. Shaddai hung pot ta, kichih ta. Tzitzit na chu la. Chulai Yud, chulai hung Shin le mong lo. Lai a kikhina pa khu lo. Among a val neo khat pa khu na. Chu khu Yud vetsah ahi chu. Ale, Tzitzit na chu, Tzitzit na hi Arizal dungjuia na che uva ahile sagi, get, 11, 13 ahi chu. A keser chu na. Sagi chu, sagi toh get chu na gop khom a ahile ijat ham? 15. 15. 15 chu ipi gematria toh kibang am tile Yud toh Hei. Yud Hei gematria toh hung kibang ahi chu. Aban le 11 chu, 11 chu Vav Hei gematria hung hi kit ahi chu. 13, achaina pa 13 chu. 13 hung kivei pa chu ipi ham tile Echad. Hashem Echad na. Echad gematria toh hung kibang ahi chu. Echad gematria chu Aleph, Chet, Dalet na. Aleph khat hita, Chet chu ijat ham? Chet chu get ham, khu ham? Get. Dalet chu ijat ham? 4, 4, 8, 1 chu na gop le ijat ham? 13 ahi chu, Echad ahi chu. Chu chu Tzitzit na vei a hijongle Pathen min hung potdoh ahi chu. 13 principle kiti lo. 13 principle of faith. 13 ginna ho. Ale tun, hiche ho jouse chu Abraham a kona hung kilang in ahi ti chu. Abraham in, Abraham a kon, Abraham jal ngen, Egypt a pat a ipotdoh jong Abraham jal, twikhanglen ipotdoh jong Abraham jal, hiche mitzvah jouse hi Abraham jal a kimu ngen ahi chu. Tzitzit jong Abraham jal, tefillin jong Abraham jal, Brit Milah jong Abraham jal ahi ti chu. Brit Milah hin bol masapen Abraham na. Abraham in Tzitzit toh tefillin chungchang thu hi hoiya hung kiladoh am tile, Bereshit da, Yud Dalet, Chaf Bet a pat a Chaf Gimel tokah a chu, Vayomer Avraham le El Melech Sdom, Haremoti Yadi El Hashem El Elyon, Kone Shamayim Va'aretz, Im Michutz Ve'at Srok Na'al Ve'im Echak Mikol. Abraham in ipi asei em Sodom lengpa koma chu, Lot aga huhdoh jou a chu Sodom lengpa hung in tin, Sodom lengpa chu koi ahi kiti am, Midrash a chu, Rashi a chu? Ha? Malkitzedek ahi ti chu na. Malkitzedek chu koi ham? Shem hi ahi chu. Shem chu Malkitzedek chu ahung in Abraham chu nei le gou hung pe ti chu, gift hung pe gu ti chu. Matana. Matana hung pe gu nei chu gal aga jo jeh chu. Matana hung pe gu na hile Abraham in ala nom poi ti chu. Ipi jeh a la nom lou ham tile tua chu kisei ta chu. Yud Dalet, Chaf Bet, tua pat a Chaf Gimel kikah chu. Abraham in ipi asei em? Abraham ka hausat sah e, nati louna din, kengkoh khao jing jong la ponge ti chu. Nang a konin, na. Nang lengpa a konin kengkoh khao jing jong la ponge ti, srok ti chu. Khao gui hung kipan chu koi a pat hung kipan ham tile Abraham. Hoilai pi khao gui ham chu khao gui pa hung kiseina ahi chu. Hia chu Abraham a pat a tefillin jong hung pot, Tzitzit jong hung pot, Brit Milah jong hung pot, hiche ho jal jouse a chu twikhanglen a hung galkai u ahi chu. Ale Abraham jal ngen hin tin, Chametz ineh lou sung u, Pesach laiya khu. Na, Pesach sunga khu, Chametz khu, Pesach kipat nia pat a, achai ni geiya Chametz ineh lou sung u khu pungkal ijat ham nahet uvem? Na hisap kha uvem? 24 hour hina ta. Oh, 24 hour bou na ngol na. Ale, ngai tau. 24 by 7 chu ijat ham? Calculator, calculator. 24 by 7 chu 168 na. 168. Chametz ineh lou sung u chu. 168 na. 168 hin tin Abraham kumkho jat chametz ineh lou ahi ti chu. Kum ja le. Abraham athi a chu kum jat tam? 175. Nakhon. 175. 175 a thi chu Abraham. Ale tua chu Abraham kumkho jat chametz ineh lou ahi ti ahile, tua chu 168 bou chu la. 24 hour by 7 chu. Na. Hoiya pat a chu nan la kit ding tam tile Khatam Sofer in ipi asei ham. Hoiya pat a chu na count ding ham iti ahile. Chametz nahal uvam khu Pesach, Erev Shabbat nia, Erev Pesach a khu chametz pung ijat nahal uvam, pung 10, jingkah pung 10. Na, chametz chu pung ijat pat kingol ham, pungkal 7 masang kingol ahi chu. Pesach lut masang pungkal 7 a pat a khu chametz kingol pan ahi ta chu halakha dungjuiya. Chuti ahile 168 plus 7 bol kit tang. 168 plus 7. 168 plus 7. 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75. 175 Abraham kum jat chet hung hi chu. Abraham kum jat chet chametz ineh lou. Abraham jal ngen, Abraham jal ngen, Abraham jal ngen hung hi chu. Chua kona, i parasha a kona chu. Ti chu i seidoh thei sun u hin tin. I seidoh ho jouse u chu Pi Ruth bat Sarah, ama lhagao Pathen in Gan Eden a ana kicholdo sah hen lang. Chukit jongle lehavdil ben chaim ve metim ahung ho jouse jong Pathen in, injoi sei bang uva chu twikhanglen bang chun na genthei nau se u hin sukeh hen lang. Hahsat nau se hin keh hen lang. Shiur nahung thanop lou nau, nakikhop thanop lou nau ho jouse kehsah hen lang. Be'ezrat Hashem, na. Hijouse Baruch Adonai le'olam, amen ve'amen. Rabbi Hanan bar Akasia omer, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה.